Dipol kaham jotono omo ang phwai ni sing se khaijak bwsi ang phwai o rorokmani yang khe tak dipol kaham roi maros na hinkhe ang tini kherabuk chamsukmani ha hinkhe kherabuk chok toiphaiui tini kherabuk lei toiphaijak hinkhe mono tini chungchanai hinkhe nai tongbai di je ang bahai khe sung bahai khe tuma khai hinkhe je paiyasakno naibaijadi hinkhe tabok hinkhe mono sungnai hinkhe barsa maiya khaiui twi joksa lui roi rosnai hinkhe swnamani hinkhe barsa baibo hinkhe haini bagui twi lui roi roha hinkhe tabok hinkhe bono boni bikhi khibiyani bwkrang rok khibiyani chengsinai hinkhe bono tak khibiui hinkhe khibibailaha hinkhe baksa hinkhe twi yasni rok khibibai haifano ang hinkhe yasni rok khibiliya hinkhe yasni rok khibiliya khe swnambailaha hinkhe swnambai totoi tongha aswk bang paithakya kho khemo hinkhe masa last wngha hinkhe paiha hinkhe tak omono bahai khe sung pairobui naibadi hinkhe to hankhe pairoi naikhe sibainai hinkhe tabok omono tak swkang hor khaigrana hinkhe hor khaibaiui hinkhe hor khaibaikhe karai boksanai hinkhe tak hor khaibu hinkhe chini oro hinkhe tersi rok kwrwi hinkhe boni bagui ni paper rok ima khaiha hinkhe tak omono piyaj o khuknai hinkhe piyaj o khugui hinkhe daya thai bai khuknai hinkhe piyaj o khukbaiui hinkhe tabok hinkhe helenaiha hinkhe helebui naibadi hinkhe je no paiyasakno naibaijadi hinkhe tei ano subscribe rok bo khairokbaijadi hinkhe ang aswk kaham rok khe bwkhai rwngya hinkhe tei risum ta hinkhe sukrunaiha hinkhe risum sukrubaiui tabok moso sukrunai hinkhe jaga o moso bo bulnai hinkhe tabok hinkhe moso kwthwi kisa nalha hinkhe tabok no sukrubaiha lei hinkhe tamono sukrubaiui tabok karai boksa swnai hinkhe tabok karai toiphailaha karai bwsa tete hinkhe kherabuk bo aswk bang thaiba hinkhe karai bwsa tete no toiphailaha hinkhe tabok bono boksai roi rolaha hinkhe tabok piyaj o helejak kaisa tabokha hinkhe kherabuk toiphailaha hinkhe lei tak doniya bo toiphailaha sikang doniya homo bono chwng hinkhe baksa rok hinkhe bono hinkhe tabok hinkhe thok kisa roi ronai hinkhe thok robui hinkhe bono tak thok kisa charonai hinkhe thok chabai pore hinkhe amo tak thok chabailaha hinkhe piyaj o roi rosnai lei piyaj o helejak hinkhe piyaj o hinkhe thok chaha hinkhe tak piyaj o roha hinkhe tei kaisa amo kwkhwrang khe nukjakmani hinkhe amo si doniya si hinkhe bono hinkhe mungmani cross rona hinkhe tabok sotui kisa roi rosnai bazar serma jagao hinkhe omo oro mui o roha hinkhe to bahai hai wngnai hinkhe boni bagui ni thok sermajak rona hinkhe tabok hinkhe moso ronaiha hinkhe moso bai piyaj o hinkhe bono robui tak mo rogranai hinkhe mo robui hinkhe tak bono thungprui nang swmai kol snai hinkhe bono tak kol bailaha hinkhe bo nang swmai bailaha hinkhe tak nang swmai baikhe hinkhe tak kherabuk bazar sersinai hinkhe kherabuk bo ronaiha hinkhe kherabuk no tak mosla rok nangrobui thungproi no bului kaham khe no kolnai hinkhe nai tongbaijadi hinkhe tei kisa so moso rok phano roi rok phisnai hai so add khaiphilang tei kisa hinkhe bono kolui hinkhe roi rok phinai hinkhe kolbai pore hinkhe tei kisa domsa kolui hinkhe tabok kholoi roi rok phisnai hinkhe kholobui domsa tongnai hinkhe tabok hinkhe haino hinkhe bahai bo wngkha kol nainai pikra snai hinkhe tabok mono kol baiui domsa tongphio hai kholoi roi rok phinai hinkhe boni pore hinkhe bahai bo bahai rok mano aigrana hinkhe bahai rok chabode chai add hinkhe haikhe hai tak kholoi roi rok philaha hinkhe kholobai pore hinkhe tabok molaha hinkhe bono doniya roi rok phisnai hinkhe doniya no robui tabok haino kholobui roi rok phinai hinkhe kholobai pore hinkhe ang no tei tuma bwkhai ya thok no phunukbainai hinkhe tabok hinkhe moho moya nainai snai hinkhe tabok hinkhe to moja kwlailaha hinkhe moha hinkhe mono tak kisa kolui nawui kari rok snai bukung o choringmani.
lengkasi tong hangke bono ta kariwi roi ronai hingke ang norokno ta karibai pore bahai bo test nokno kisa ang nokno test khaiwi phunuknai hingke thogo de thoya hingke ang nokno kisa chai phunuknai hingke ang tabukmo hangke toifaile hangke hingke tini ni ani sungmani blog hingke tini aswke no paiha hingke ano hingke norok naiwi jotono chubaru laibaijakde hingke ano tei subscribe rok khaiwi roi rok baijakde hingke aswkno hambai wngha hingke aswkno hingke thokmani baswk thok hangke ano live rok khai rok baijak subscribe rok khai rok baijak.